Obo kunu din ya. Bijoy Rangkhol hai borok selai twi phai agreement khai phaikha tini. Tinta seat bari di haikha, hai phano ang Bijoy Rangkholni saya. Keu keu borok kunu achievement kwrwi, selai twi phaiwi, oro manjagwi, kunu achievement kwrwi, bo si tini ang ni sa hwnkhe, mo ohong bade tei kunu kwrwi, mo ego bade tei kunu kwrwi, jephuru ohong phaio, aphuru ohong no potoni karon wng hai se. शायद रहेगा। अभी क्या हुआ है? Tini illegal migrant twiyo, twinani thangwi bo tam saka? ले लेना, नहीं तो मेरा ले लेना। ठीक। Boroni challenge sabo bai? अभी क्या है? Challenge nai bo sabo bai, Biswajit Koloi bo challenge nai bo. Tamo challenge nai? Bo ba agi bo challenge nai khe a borok. 2021 o Pramod Nagar o Bubagrano mukti sepro, Bubagra mukti sepro. Aphuru bo program banchal khainani bagwi, borok rohoya khainani bagwi chesta khaikha, aphuru bo maliya. Biswajit Koloi naki Colgate phal bo bini challenge. Challenge sao bai nainai bo. Ang Colgate phalya, bo khe wansogo. O bua chwng age ongkha bai huya da. Hangara bai bua huya da ba. Abono bo Colgate ni wansogo actually. Bua hugani Colgate ni wansogo bo. Mukesh Ambani bo to phal le. Saidi omo to bini challenge. Omo to bo illegal migrant khaina bai kha bulo sai to. Bo sake chwng bo sanai hai se. Ang khe wansukmani age MLA wngya hwnkhe. Kora tiyarok khainai wngha tongmani, kora danai wngha tongmani. Hai khe wak bebsa khainai khanai tongmani. Tobo chakhu wak bebsa khai nangliya. A phona khe ta wak bebsa ta khai saimanya. Ha? Wak bebsa khai rang kuti kuti malik khai tongo. Bo ang bai challenge naya karwi. Illegal immigrants rok bai challenge khai di, Rajya Sarkar bai challenge khai di sana muchungo. Tamo khainai Biswajit Koloi challenge khai. Obo to bini bason. Frame मिल रहा है अगरतला? Obo to bini nasikmung. Bo hai kwbangma borok sila di phainai tongo. Chini Sir Biswa Mohan song sakno dedicate khaiwi selai di phaikhe na bwle. Got it? Chini Sir Utpal song phaikhe na bwle. Borok amtwi kok saya. Dopha bahai khe hamnani, dophano bahai khe kaham khe twlangwi man. Obo se tini wansuk. Okay, okay, मैं काट रहा हूँ। हाँ, हाँ। Tamo saka ba chwng? Tamo saka ba chwng? Chwng mono sao, o issue tini ni issue ya, o ang himano simi se chwng sao. Aswk bai de bojono challenge nai nangkha. Ang nukha tai bo hai se. Ang kebono kiriya, kebono kiriya ni sao hai se. Ang nukha dui din swkang kebono kiriya hwnmani. Ang bo kebono kiriya hai se. Tiprasa no kebono kiriya. Phiyaba Manik Saha nai khe ma kiru ta. O aphuru Jompuio astroturf udbodhon khaina phai phuru Manik Saha ji. Kok khe ang kotor kotor khe sao, ekdom kebono kiriya, para thang thangwi ta do. Para thang thangwi sao. Phiyaba Manik Saha phaimani tini khe ang kono sarak liya. Je Manik Saha Bubagrano ei DM Tarit Kanti Chakmano Tiprasa rok tini andolon khai tongo, bono transfer ma khainai, suspend ma khainai, bono tini ador jotno khaiwi, bono tini tel moriwi, kono sarakya, aswk illegal migrant kok sanai, tambai kok thaisa bono sarakya ong, ang tini question khaina muchung hai ang kebono kiriya, ang kebono kiriya, Tiprasa no simi kiriya, wansa masang bodo kirija wasiki khitopha, bodo kiriya, bodo kiriya, nukha ukle hai se, Ramchandra Ghat bwswk develop kha chwngbo saimano. Ramchandra Ghat bwswk develop kha chwngbo saimano. Ramchandra Ghat chini bai kwtal ya hai se. Jottono unnayon thangbai khe pho. Je bhabe tel molikha. Chwngbo ma sao, buisakhe ma sao hai se. Mo samani ya mo uttor mani ma se. Kaje chini nasikmung kebono sejanai. Chini nasikmung greater interest o thansa khe. khe ma tongnai chwng. Chini nokni kahini tangwi ang buino sana ba. Nogo kisa misa kereng ase kereng mani tang buino sana ba. Taki chini MDC sai kwlangkha. Nini pechla tongkhai, ani khajo tongma saka, nini pechla tongma ang sanai da tam tongsa. Abo srai srai ble. Kaje chwng jespan honto thansa ma tongnai, je nasikmung kaisa no tongo illegal migrants, o Bangladesh no bahai khe go back khainai, bahai khe rohornai, obono chini demand, ebong ang tei kok saliya, kok tei kwbang sana tongmani ebong saimanliya, to time bo kom norok bo jojo tongkha saimani tongo, hai phano tei saliya no tei bejal khailiya hai se. Hambai jotono, thank you.